Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, والشريعة بلا حقيقة عاطلة، والحقيقة بلا شريعة باطلة. Nah. Artinya, bermula ilmu syariat dengan tiada disertai ilmu hakikat itu adalah hampa. Bermula ilmu hakikat pulang dengan tiada disertai dengan ilmu syariat batal. Nah, jadi makanya wajib kita menuntut ilmu nang tiga. Ilmu fakih, ilmu syariat, takluknya pada batang tubuh. Nah, kemudian ilmu tarekat di dalam. Nah, ilmu batin tauhid, ilmu usuluddin. Nang menyempurnakan sumbahyang pulang ilmu makrifat, ilmu sufi. Nah, wajib keempat, ketiga-tiganya ini dituntut. Apabila kita kada menuntut, kita dosa sepanjangan, seumuran. Mulai balig sampai mati, kada menuntut ilmu nang tiga nini, seumuran kita badosa. Seandainya kita menuntut ilmu syariat aja, fakih aja sudah cukup aja. Sama lawan banih kada baisi. Sumbahyang, sumbahyang aja, tapi sasumbahyangan aja. Kadada isinya sumbahyangnya tu nah, kadada isinya. Artinya kada ada diiringi dengan batinnya. Nah, kemudian pulang mengaji ilmu batin aja, ilmu syariatnya kada, kada basasumbahyangan, باطلة, batal. Nah, jadi kaduanya kada mau kena. Nah, kaduanya tu kada mau kena. Kalau pang ada urang nang malajari ilmu nang kada basasumbahyangan ja, pas batal tu. Sama lah urang bajalan batilanjang. Manusia bajalan batilanjang. Kaya apa kata dunia? Bisa pengajian nah hanyar ini jar. Mana gurunya, cari urang. Nah, apabilanya kaduanya dikaji, syariat lawan hakikat, ialah batang tubuh manusia itu berpakaian menutup aurat. Nah, artinya ada sifat malu. Basyariat aja, babaju, baju pulang neh. Bah, baju harat banar gamisnya, surbannya nang kaya keteraan hayam ganalnya. Belapis-lapis pulang bajunya mana. Nah, tapi kada ngaji ilmu hakikatnya, batal jua ibadahnya itu, ditolak. Kenapa jadi ditolak? Bilanya kada tahu dengan ilmu tauhidnya, ilmu usuluddinnya, pasti sumbahyangnya tuh inya nang sumbahyang. Ujar Tuhan, amun ikam nang sumbahyang, pahalanya ampun ikam jua, ikam jua nang maulahnya. Pasti inya handak surga. Ulah jua ikam surga, jar sidin. Ulah sorang. Nah, kenapa sebabnya jadi ditolak? Karena ikam mensyarikatakan aku. Nah, kada tahunya di rahasia dirinya, tahu bisa mengerjakan sumbahyang aja nih, umpat-umpatan. Pabila jar imam Allahu Akbar, umpat jua nya Allahu Akbar. Tapi nang dibacanya tu kaya apa? Kada pinandu lawan diri Nah, itu nang kada pinandu lawan Tuhan ngarannya. Makanya kita sehabis-habisnya mengetahuani, nah, ilmu tauhid ini, ilmu hakikat itu mengetahuani rahasia diri. Nah, agar supaya syariat itu benar-benar duduknya. Syariat ini duduknya menyatakan, menampakakan, bahasa Arabnya muzhar, menampakakan. Ampun siapa nang dinampakakannya? Nah, siapa rahasia dirinya? Nah, apabila rahasia dirinya itu sudah batinnya kepada Allah, karam. Karam artinya hilang, lenyap kepada Allah batinnya nih. Kemudian batang tubuhnya kebesaran. Bahasa Arabnya akbar. Jadi batang tubuh nini nih nang mencungkung nini akbar. Bahasa Arabnya kebesaran Allah. Batinnya sudah mengandung asma Allah. Nah, diri kita nang batin tu nah, tu nang mengandung nama. Di situ andaknya hidayah. Nah, dalam batin itu kalau andaknya ilmu, andaknya iradat, wadah kasad ta'arud ta'ayun. Nah, kemudian nang bisa mengerjakan pulang di dalam jua urangnya bersifat kudrat. Jahir lawan kebesaran apa? Mendangar, mendangari bacaan Fatihah. Itu toh. Melihat pang, melihat kelakuan. Nah, sesudahnya pulang membaca, menampakkan Fatihah. Jadi rukun kauli, kolbi, kauli, fi'li itu andaknya di dalam diri orang nang mengerjakan sumbahyang. Kasad, ta'arud, ta'ayun. Nah, kolbi, kauli, fi'li. Nah, jadi siapa bamagrib tadi itu menyatakan. Siapa jadi imam tadi? Nah, panggilan orang, ibu Wan jadi imam. Ya lah, Wan jadi imam. Nah, Wan jadi imam tu diberi nama. Nah, supaya napa? Kawa dikiau. Nah, amun sabuting aja sebutan, Wan aja sebutan. Wan kemari, karo bejurut datangan. Wan nang mana? Nah, tuh. Jadi Wan nang bertubuh Muhammad, ya kalo tuh. Nah, lenyap nama Wan pada diri Muhammad. Diri Muhammad pulang lenyap ke mana? Ke dalam Allahu Akbar. Nah, nang maakui diri Muhammad siapa? Siapa yo? Nah, satu aja orangnya ialah zat nang bernama Allahu Akbar. Nah, itu sumbahyang tuh. Kelakuan sumbahyang, kelakuan siapa? Nah, kelakuan orang nang bersifat hayat, ilmu, iradat, kudrat, sama, basar, kalam. Nah, nama nang sumbahyang siapa? Allah. Kenyataan sumbahyang lawan siapa? Akbar. Ampunnya Allahu Akbar siapa ngarannya? Nah, kada bangaran lagi, hanya zat hayun, zat yang hidup itu. Nah, ngaran sidin dulu Allahu Akbar ya kalo. Nah, karena sidin mengakuinya. Tuh. Makanya supaya kita masuk ke situ bujur-bujur lenyap, kada ragu-ragu lagi, mulai awal sudah disuruh melatih. Latihannya apa? Gerak supiah, gerak nang samar, nang kadada hurufnya, kadada suara, supaya istiqomah benar-benar tertanam asma Allah misra di seluruh orang batang tubuh. Nah, kayak ini. Supaya imbah maangkat tu kada ragu-ragu lagi. Apabila nang di dalamnya sudah istiqomah benar-benar, ma fi qalbi ghairullah. Kada ada nang terlintas di dalam hatiku ini selain daripada Allah. Nah, makanya dilatih, gerak dan diam pun dilatih. Nah, kijip mata dilatih, pendengaran dilatih, agar supaya apa nang dilihat, apa nang didengar, kada mengganggu di dalam ibadah. Tuh. Nah, itu tujuannya supaya maandak nang benar-benar rahasia sumbahyang itu benar-benar menzahirakan, menampakakan fi'il dan kelakuan daripada Allah nang bersifat hayat, ilmu, iradat, kudrat sama basar, kalam. Apabila kita tuh melapas nitu, berarti kita kada betuhan. Ih, kada betuhan. Inya nang jadi Tuhan. Apabila jadi Tuhan, jar Tuhan, kanapa ikam nya badiam di bawah kolong langit aku? Kanapa ikam nya bajajak di bumi aku? Kanapa jaka ikam mamakan, manginum banyu aku, mahirup angin aku? Ih, amun ikam Tuhan, masing-masing aja ikam. Langit baulah jua, bumi baulah jua, sorangan aja. Nah, kenapa? Karena inya malapas syariat. Makanya apabila malapas syariat, kada basumbahyangan lagi, hukumnya napa? Nah, rusak lo. Nah, sama inya basing haja tuh. Bah, apa basasumbahyangan lagi? Wa man taraka salata muta'ammidan faqad kafara. Iya, nang samalam itu dalilnya. Siapa nang marusak dirinya? Dirinya jua. Nah, rusak diri hamba nih, hamba jua nang marusaknya, kadanya Tuhan pang. Nah, jar Tuhan, amun ikam bujur-bujur manyarah lawan aku, aku nang mamalihara ikam. Sudah nyata aku nang mahidupakan ikam, kanapa ikam handak mangaku ampunku? Jadi maling lo tuh, perampok. Jadi perampok, begal. Nah, gitu. Jadi kita jangan sampai melepas syariat. Dalam bersyariat ini bukan hanya sumbahyang aja. Di luar daripada sumbahyang, syariat itu gawian kita ini jangan sampai kada mengandung hakikatnya. Nah, makanya semua sudah dibicarakan pelajaran yang telah lalu, bahwasanya apapun, dimanapun kita berada, jangan lupa. Napapun nang digawi, asal jangan nang haram aja, asal jangan nang dilarang Tuhan aja, semuaan dari Allah. Amun nang haram kada tahu bantu, urang kada benabi ngarannya kita. Kada ada nang, apa ngarannya, kada ada nang melarang. Nah, sedangkan Tuhan ada melarang. Baik dan jahat tetap aku justru maulah, tapi aku kada menyuruh berbuat jahat. Kenapa? Karena aku justru maulah neraka lawan surga. Surga untuk urang nang muttaqin, urang nang bertakwa, urang nang baibadat. Sidin menyiapakan surga sudah. Nah, kemudian neraka pang urang nang kada mau sumbahyang. Urang nang masih maksiat. Makanya lengkap Tuhan nih, ada nang maksiat, ada nang ahli ibadah. Nah, jadi kita umpat sebelah kanan. Artinya nang mengandung amanah lawan Tuhan. Janji Allah terhadap kita. Janganlah kita meninggalkan syariat tadi. Artinya mengerjakan ibadah sholat. Jadi mengerjakan ibadah sholat disertai dengan ingat kepada Allah. Nah, itu khusyuk ngarannya. Jadi khusyuk itu melepaskan, ikhlas melepaskan, la haula wala quwata tuh melepaskan, kada ada kekuatan, kada ada kehebatan, kada ada kebisaan dalam diri kita mengerjakan ibadah. Apapun ibadah di luar, kada ada jua kekuasaan. Misalnya kita tulak ka pahumaan, tatinggalkah Tuhan? Kada kalo. Nah, munnya tatinggal kita nang kada ingat. Pabila tatinggal kada kawa bagarak. Nah, nang jauh tu kita kada ingat. Ujar Tuhan, hambaku ni ingatkah lawan aku, kadakah, tetap aku ada lawan inya, menyertai inya. Nah, pabila inya lupa lawan aku, bedosa inya, salah inya lawan aku. Tapi pabila inya minta ampun lawan aku, aku ampuni. Nah, asal inya mengakui badosa. Nah, jadi kita tulak ka padang, tulak bahuma segala manurih dan sebagainya itu diisi dengan ingat agar supaya jangan banyak tasalah. Nah, apabila di luar nih lah banyak sudah ingat kepada Allah dalam ibadah nang lima waktu ni nih, nyaman banar. Nah, maka nang nilainya tinggi nang manjahirakan syariat sumbahyang lima waktu ni nih. Nah, nang di luar pang, nah itu bersih nitu sudah. Jadi latihan nang di luar nang membersihi nitu, maistiqomahakan ingat kita kepada Allah, itu membersihi di dalam ibadah syariat, sumbahyang syariat nang memakai rukun 13. Nah, amun kita bahakikat aja, syariat kita kada bersyariat, batilatun, batal. Aku handak makan, handak makan, tapi kada bemasak. Nah, aku handak nginum, tapi kada jarang. Nginum lah? Kada. Wan, bemasak wan, parut lapar. Masak, masak, no, maharu baras. Masak kaut. Nah, jar Tuhan, itulah rezeki ikam. Syariat ngarannya. Nah, nang maangkatakan balalu hakikat. Ke atas lagi balalu rahasia. Nah, nang ikam makan ampunku, nang manyuapi aku jua. Pada rahasianya. Siapa nang mambari? Kada ada lain daripada sidin. Nah, itulah pamakaiannya. Tapi caranya supaya jangan ragu-ragu lagi, gerak dan diam itu sudah penuh. Nah, apabila batin kita nih penuh dalam ibadah, insya Allah kada dihancur oleh Allah Subhanahu, kada dihancur. Nah, apalagi kita sudah sampai ke pungkalan sama sekali. Nang bujur lah maujud kada ada lagi. Kita kada ada bisi perasaan lagi. Hanya nang merasa hanya semata-mata Allah. Apabila sudah sampai di situ bisa hilang, bisa. Nah, jadi nang mudah-mudahan kita nang kawa, nang kada hancur aja. Nang kada hancur. Nah, nang kaya pakaian arwah datu. Arwah datu kada hancur. Guru Sekumpul kada mati. Nah, kada hancur. Ada aja sidin. Nah. Itu urang kada melepas syariat lawan hakikat. Ma'rifatnya pulang pinandu. Wadah kita nang manyalam nih pinandu. Di mana? Makanya mengenal Tuhan itu apabila di luar daripada diri kada sampai. Kada pinandu. Aku jar kada mangalih-ngalih. Tulih ka kiri kada ada siapa-siapa, ka sana kada siapa-siapa. Oh, sakalinya aku pang Tuhan nih. Nah, itu napa? Kada cukup syarat. Kada cukup syarat. Balajar kada urang kaitu to, mendangar banar aja. Nah, padahal Tuhan itu misra seluruh semesta alam. Wallahu bikulli syai'in muhit. Sidin kada ada bendanya. Laisa kamitslihi syai'un. Nang ada nih menyatakan nih, dihidupakan sidin, diandaki sidin sifat hayat, ilmu, iradat, kudrat, sama besar kalam. Nah, diandak sidin rahasia nama dan nampak kalakuan karena hidupnya dari sidin. Nah, makanya panyaksian kita bahwa kita melepaskan diri kita, gerak dan diam pada diri kita ini kepada Allah, balimbai, balimbai, jangan kada, nah, balingkang, jangan kada, itu. Apabila ikam berpasrah, kita kada kawa bergerak jua aja. Tapi perasaan ikam kada pana ke dalam Allah. Nah, nya nang babunyi perasaan itu sudah diakui oleh Allah. Balalu menyebut sendiri, kada kita nang mahakikatakan. Nah, dipandang makrifat, dasar nyata pandangan sidin jua. Nah, itulah urang nang memakai syariat dengan hakikat. Nah, sumbahyangnya pulang bamartabat jua. Urang syariat, iya nah handak pahala tadi. Nah, hatinya nang maakui mengerjakan sumbahyang. Kada sampai kepada iradat. Kenapa? Pangrasanya itu kada habis, kada sampai ke puncaknya. Itu urang syariat. Apabila sudah tahu kuncinya nitu, nah, pindah to, ampih syariat. Kenapa jadi pindah? Karena pangrasa nang ada pada batang tubuhnya tu sudah dipinanduinya. Nah, dengan adanya sifat Allah. Nah, dengan adanya ilmu Allah di situ. Nah, kahandak Allah di situ. Kakuasaan Allah. Nah, dengan adanya kehebatan pangrasanya nang daripada sifat Allah tadi, ka talinga marasa, mendangar dari Allah. Ka mata melihat, marasa sampai ka mata, panglihat dari Allah. Nah, ka muntung pang kaya itu jua. Nah, jar Tuhan, nyaman banar aku manampakakan ampunku sudah. Aku mambukakan dindingnya lawan ikam tu nah. Nah, aku ulahakan ikam dua luang hidung. Nah, dua luang hidung nini pulang, akuannya kadada lagi ampun kita. Samuaan itu adalah menjadi rahasia. Nah, ujar Tuhan, buktiakan ikam, lihati ikam. Amun sudah pangrasa ikam tu ampunku, berarti ilmu nang ada lawan ikam tu ampunku. Kahandak nang ada lawan ikam tu ampunku. Kakuasaan ikam nang baduruk badiri, ruku i'tidal sujud tu ampunku. Nang mandangari bacaan ikam pandangaranku, kada talinga ikam kada. Nah, malihat kalakuanku, bigi mata ikam kada jua, panglihatku. Dan nang manjahirakan Fatihah tu adalah hidupku jua. Zat. Nah, jadi berarti pekerjaan sumbahyang itu kita berada di mana? Amun sudah miliknya milik Allah samuaan, nini milik Allah jua, berarti sumbahyang di hadrat Allah. Nah. Makanya Nabi mengambil sumbahyang di mana? Di hadrat Allah. Nah. Sama kalo nih mustawan sama nah. Nah. Sama kita seberataan diciptakan oleh Allah, sama. Nah. Bila badirian sumbahyang Allahu Akbar sama. Nah, mendangar, mendangar, melihat, melihat, jola. Nah, baca Fatihah, baca Fatihah. Ruku, ruku, i'tidal, i'tidal, taimbai seberataan mustawan sama. Itulah urang sumbahyang sampai assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Salamat ujar sidin ikam dalam kasih sayang kayangku. Nah, itu. Nah, itu sudah di atas daripada sumbahyang syariat. Nah.